bella ragazzi siamo in live della nostra live dei provini oggi farò qualcosa di diverso ovvero un po di challenge che mi richiedete voi aspetta un attimo che sto seguendo a uno ok dai blast fra stavo scherzando non si scarso il problema fra che entrare in un team ci vuole un esperienza fra me fra stavo scherzando non si scarsa me da entra prende dai dovrò fare altro giorno va bene ok aspettiamo uno che ho scritto su telegram che no non sto aspettando un cazzo aspettiamo un attimo che qualcuno entri così almeno facciamo un po' di cose ovvero ah che palle ok mandami il link a sto punto facciamo qua ah Ok, raga Se sono alcune altre persone in live Farò delle challenge che mi richiedete voi Però su Fortnite, ovviamente Madonna Ok Oh, madonna Che stanchezza Ok, ciao, gameplay Gameplay, ciao Benvenuti in live, bro Quindi vuoi fare Varesti fare venerdì e provino Ho capito bene Allora Intanto me la inviamo in singolo E poi dopo facciamo un po' di roba Allora Vediamo un po' di vittorie in singolo Quando ce ne ho Non mi ricordo manco io Ok, fra tanto resta un po' di live Così mi fai un po' di compagnia E poi se c'è un altro mio amico Poi dopo Mi fai un po' di fare Un po' di challenge Così a meno Per divertirmi a meno Che so Uccidi una persona con un Non ce lo spera Sarebbe difficile Però voglio provare Che so Fai una chiedi cecchino Con l'overboard E poi ve la posto sul canale Se la faccio La carico sta cazzo di clip Se la faccio Non sono tanto Vogliosi rifare le singole oggi Però voglio fare un po' di challenge Che mi richiedete voi Vabbè Partita la voce Partita Dopo faccio sta partita E poi dopo Vitevi qualche challenge Che cazzo Dove fare Oggi siete i miei schiavi Cioè oggi siete Oggi sono i vostri schiavi Ecco A posto A posto Allora Intanto me ne vado Me ne vado Me ne vado Tu cazzo me ne vado Sto a entrare Con il cell di mia nonna Ok ok Non ho raccorso Facciamo qualche kill Poi dopo Boh Non lo so Andiamo a pushare O così Ok Ok qua c'è un cazzo Andiamo qui Oh ma Giù batte le case Madonna Che vandali C'è un cazzo Non c'è niente raga Eh vaffanculo Ho preso Non ho preso i cildini Trovo una minchia Dada Non ci credo Non ci credo Se non trovo un air qua Vabbè A me ne vado Minchia corso Sono andato Sono andato Per una città Dove cazzo E' pienissimo E' pienissimo Vabbè un po' A posto Siamo andati Siamo andati Mi è solo quest'arba Stare in sta casa Di merda Né pompa Né pompa che ce n'è Poi ci sono tanti pompa Poi non c'è sta un cazzo L'altro è un pompa Niente Io non c'è niente Oh ce l'ho qua Sì Vabbè in due Mi sparno Vabbè Ma che cazzo è Un teaming Un teaming No team ma di nabbi Madonna E' palle Ari Eccoti Gamer Gamer Gameplay Vabbè Dai Vi faccio un mo' di singolo Questa se ne esce una Questa se ne esce una Questa se ne esce una Questa è quindi La camilla di tua nonna Penso di sì Ok andiamo a lande va Gameplay dopo Dammi Cioè Dammi la sfida Non lanciandci Che mi solti il cazzo A fare le singole Dopo Dopo questa partita Ciao The Gamer Ovvero Saro No no Quell'altro Ah il premio che ho fatto ieri E' vero Non mi ricordavo Ok Siamo Mi la pigliate il telefono Sennò Qua Non c'è un cazzo Non c'è un cazzo Ok pompa No vabbè Sono scarso Stasera Vabbè Siamo Peter Ok Aspetta Il telefono Mi va a dare Solo questo Questa Si incazza Ok Ai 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 Ragazzi Dammi qualche sfida Dammi qualche sfida Un buon di challenge Un buon di challenge Su forte ovviamente Che Nella vita reale So far mancuno So forte Cos'è meno Facciamo qualcosa Di Diverso Ma domani Mi farei Il provino Ti faccio Di fare Quando cazzo Vuoi Ti faccio Di fare Quando cazzo Vuoi Fra Si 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 Usa solo Armi comuni Eeeh E' tosta Però ci potrei provare Ci potrei provare Ne vado qui In singolo Deltaplano challenge Dopo di questo Ma la faccio Va bene E poi se esce Una bella partita La carico Su canale Dai Samuere Ma che è Se cose Madonna Mi cost Mi Vabbè Scappa a parlare Ti costringo A bannarti Cioè Mi costringi Mi costringi A bannarti Dai bannarti Proprio se Mettiti in time Allora Deltaplano challenge E' interessante E mo facciamo Questo Degli armi comuni Se esce Nella partita Poi dopo Non lo so Non faccio Un cazzo Se a me Voglio Che ricordare La deltaplano challenge Che Secondo me E' tipo Metti Deltaplano challenge Ti metti Il deltaplano La Di cosa Casuale E se esce Tipo il deltaplano Ne so L'ombrellino Lo prendi Armi comuni Ma ogni volta Eliminato Abbonato Bravo Bravo Abbonato Non sono io Comunque abbonato Allora Cerchiamo Andiamo In un posto Dove non c'è nessuno Ovvero Vichinghi L'armi Quei dei Vita fastidio Se vedi Vichinghi E' la mia città Preferita Fino adesso Che vuol dire Sicuro Che ti Che ti metti In time Ah ok Non c'è telefono Ecco Perché non posso Metterti Bastardone Di merda Ok Andiamo Per non vogliarmi Comuni Voglio dico Ragazzi Trovi Il pomo Tattico Sono un Pinguai Iato Io Ci sono Ben guai To Coppa Ma Tattico Ok Solo Armi Comuni Ok Accetto Non c'è un Cazzo Ok Miraglietta Buono No Vieni qua Bastardo Lì Ma Vieni Easy Raga Easy La prima Easy La prima Easy Io La mia Tagliata A me La mia Preferita La mia Tendenziata Ok Già Ammi comuni Qua mi sta dando Abbastanza Mica Raga Immaginate Che vado In Endgame Con Ammi comuni Cioè È da Rida Sta Cosa No Non posso Prenderla Ma anche se Mi fa Schifo Però Non posso Prenderla Allora Samuele È un altro che devo fare Provino Non rompe i coglioni Vattene a quel paese Vaffanculo Va Allora Diamo i commenti E che Noob Ma che cazzo Dici Samuele Sei zitto Ok Non posso Prenderlo Bene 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 Non posso Per un cazzo Aspettate un attimo Oh Sort Oh Assort Tu coglione Oh Ce l'ho qua Ce l'ho Oh ma Giorgino No Giorgino Vieni qua Mi abbandonare Ma è uscito Sì No Ah Ha pesato la montagna Bastardo di merda Non so perché ho fatto così Però lo volevo fare Ok Non posso prendere la mitraglietta Però volevo Le mie materie Lo parco Due Ok Già due chili Le istituzioni ce ne siamo Fatte Belle Sì Forse domani farò un'altra live Dei provini Però Vi restare in tutti Per esserci Tutti Dei game Tu ce l'hai Telegram Ok Me la fanno Prendere l'altro cazzo Posso muovere un po' di merda Una sfida tra mitragliette Qua Sfile di mitragliette Oh Quattro spettatori Minchia Ok Fra Allora Mi cerchi su Instagram Su Telegram Che mi chiamo sempre Con mio nome Nome e cognome Però tutto in privato Va bene Perché non voglio dare i nomi Così a cazzo A quello Prima che passa Allora Come si chiama il gruppo Non c'è un gruppo Lo dico io Su privato Va bene Ancora non ce lo fare il gruppo Raga Vado ancora a creare Perché Dove chiedere se Qualcuno Tipo Il mio team Ci sta Io non vedo Mi sono letta bianca Raga Non la prendo Per piacere Per carità Raga Già mi bastano Le mitraglietta E R Perché se non Gio più forte Con questo Però Io se ti ho pusciato Prende anche un pompa Quindi Se mi dà un pompa Gioco Puoi spiagge In safe Allora Sto mondo Andiamo a spiagge Perché non vuoi andare Adesso giocare Con la mitraglietta Oh Bello Il pompa di merda È arrivato Il pompa di merda Cioè raga Vi immaginate In me ci lanciarazzi Non posso prenderlo No vabbè Di patto Mi viene un male al cuore Eh vabbè Dico a me Non mi interessa proprio Di prenderlo Aspetta Ho condiviso Live Ok Buono Buono Ragazzi Almeno Mi supporti Almeno Mi supporti Questo voglio supportare Allora Quindi Non vabbè Quindi non vabbè Gli scildini Almi comuni E allora Sovrondo Quindi Gli scildini Sono Una cosa importante A tenere Raga Cioè Senza scildini Mi cazzo giochi Solo con Di kill Giochi Allora Raga Io parlo Intanto Ah ok Spiagge C'è gente Quindi Viste Sono costruzioni Quindi andiamo A spiagge Minchia raga Non mi immaginavo Che facevamo Quattro aspetatori No andiamo così Oggi Raga Io sono il coppoma tattico Un coppola che mi dà Sì Fran Quando fai Il code creator E quindi Non manco Come cazzo Si fa No Fran Oh Sono qua E questo C'è lo scar Minchia Se non prendo lo scar Raga Madonna Mi Mi non male a cuore Un attimo Andiamo Ma vaffanculo Lo vuoi fare qua Ah sta qui No raga E' vergognoso Poi Che sto facendo Però raga Se volevo fare la challenge Facciamela challenge Eh vabbè Questo è pro player Raga Pro player di Tugno Mi fa costruire qua Cosa No vabbè No mi ha preso così Mi ha preso Vai Il test plan challenge Da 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 Ti chiamano Dei gamer Cazzo Cazzo Allora Se mi esce tipo Questo Armi rare Se prendo questo qua Armi epiche E leggendario Che cazzo posso trovare Niente Solo armi epic Raga Legendario Non ci fate mancuno Quindi Riesciate a perdere Perché è leggendario Ah ok Francesco Vai ti chiamo Checco Perché mi Non Più Di Mamma mia Mamma mia Fra GG Vabbè dai Facciamo una bella partita Adesso E si impari Comunque Fra Checco Si Le si impagge Tutte e due Allora Intanto Si fra Ma mi vado a vedere qualche tutorial E poi vedo Come si fa Bah Non dirò un bel codice Troppo lungo Dirò un bel codice Come Capitan Blazer Cap Che ha messo Tutti mi chiamano Checco Infatti Fra io ti chiamo Checco Perché Checco È il nome Che ti meriti È il nome Che Tu Devi essere chiamato Infatti È così Che ti chiedi Chiamare Checco Sai che dico Francia Francia Checco Basta Checco Come Checco Bomba Checco Basta Dettaplano C'è Eh vabbè Vediamo che cazzo è uscito Ragazzi Mi è uscito Che cosa Blu Urlo Poi raga Non c'è neppare Che non c'è manco Dettaplano Leggendario Quindi Quindi Allora Intanto Iniziamo a capire Dove cazzo Prima a terrare Vare pure A terrare A condotti Va Condotti Non lo so Sì condotti Vai condotti No raga Questa è la sfida Che ho in me Madonna Raga No raga Ci è uscito Ragno ombrello Raga Abbiamo terminato L'altra Che rammi comuni Ma che palle Madonna Madonna Il Tappano Challenge Il Tappano Challenge È veramente Una cosa incredibile C'è raga Guardate Ragno ombrello Mi è uscito Prende dei rammi comuni Ma che palle Eh vabbè raga Che ci devo fare Ho deciso di fare Le challenge Che Mi sono Che si la vuoi Ma Eh lo so Fra Che sfiga Assolutamente La sfiga qua Ce ne sta A voglia Però Il problema Si trova un'arma Bianca Ovviamente Eh Ma fa un culo Perché è presa per il culo Perché è presa per il culo Raga Ma che è presa per il culo Questo gioco Ti prende per il culo Eh non c'è un cazzo Sono tutte armi Non comuni Io non potevo uscire Non comune Porco 2 Porco Non c'è un cazzo Raga Sono morto Letteralmente Cosa c'è l'arma Ecco c'è il pompa C'è il pompa C'è lo scarso Raga Sono morto Oh Sono morto Non c'ho materiali Dio Sandro Non c'ho niente Eh vabbè raga Sono morto Sì A K Provo a fare qualcosa Con la K Che pompa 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 Facciamo questo Quanti ora facciamo lo scudo Che sta facendo Non c'è un cazzo Dai vado giù Vedi sinceramente Non vado giù Eh Facciamo prendere Che pia messi materiali Ho messo i materiali Trenate Raga Provo a girarlo Sì Vabbè Pompa Nuovo Mitraglietta Ma c'era di tutto Ma c'era di tutto questo No fra Qualche giorno Forse Che tipo Non c'ho il tempo Di fare live Non so se la faccio Qualche giorno Forse non vedete live Quindi Ai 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 Pompa Nuovo Mitraglietta Teneva di tutto Questo Dopo lo scarro Raga ma che cazzo Dai Upp Gioco Sta bella Ma secondo me Facciamo il dorso decorativo Il dorso decorativo challenge A sto punto Da Ok Mo' è arrivato Il dorso decorativo challenge Per le skin challenge Che è quella skin Che mi esce Di utilizzare Le armi che escono Ingraga Sei spettatori E mi fate felice oggi U È perché Mi di challenge Mi di frarmi A me Mi vengono Tanti dirmi Vengono Ci mi esce Tuoi sei Infatti Fra Ecco Fra Dovai sempre Ogni volta Le challenge Ecco Perché qualcuno In testa le challenge Mi vogliono vedere Soffrire oggi Siamo quasi Uscite Questo qua Che è La skin Ammi Rare Sì Ok A te che condivido Mamma mia No 5 spettatori Ma va a cagare Allora Cosa è mi uscito Gioco All'interno mi decido Dove andare a buttare Andiamo A palmito Vai palmito Mi sesta un po' di lutto Andiamo Challenge Build Solo build Che sarebbe Build Challenge Solo costruzioni Cioè Non c'è un'arma In pratica Conquista Mi sa Questo qua È raro No Non è raro È Cazzo È Non comune È non comune Non comune Giovanni Ciao Giovanni Giovanni Flura Ok Non mi spoilerai Il congiome Tanto non mi interessa Basta Basta che È Il nome Conquista Raga Mi sa Che questo Qua È Raga Vedete come Conquista Perché non lo so Non mi ricordavo Mi sa Che è raro Infatti Non si trova Un cazzo C'è un pompa Là È raro Raga Mi sa Aggiornatemi Aggiornatemi Un attimo Eh raga Ditemi Che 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 Non mi ricordavo Più Sto più Sto Dettaplano Aiuto Aiuto Raga Aiuto Eh non posso Prenderlo Non giocare col pombre O giocare Ci sta È solo Building Che fra Non capisco Come cazzo Devo fare Solo Così Devo fare Senza Armi Minchia Difficilissima Ehm Che Ecco Vi dico Che In realtà È Conquista Perché Non me Ricordo Più Che Cazzo È Ma Mi Sta Mirando No Non c'ho Non c'ho Niente Quindi Cazzo Da push Raga Aggiornatemi Subito Perché Sennò Qua Ci Muoio Raga Raga Aiuto Davide Che cazzo Mi Dai Madonna No raga Il Conquista Sarebbe Il Detta Plano Raga Che Realità È Non lo So Raga Non Mi Ricordavo Che Realità Ragazzi Ho potuto Segnire Il numero Del ferro Passate I volumi Della Live Cioè Le volumi De cuffie Se state Così Oh Mi Puscia No Ah Devo fare Giro Questo Sì Vabbè Easy Qua c'è un altro No Che smirata Che smirata Ragazzi Sono due Oh Come Non so Cava D'acqua Ragazzi Ragazzi Ditemi Che Detta Plano È Questo Perché Non So Che Cazzo È Sennò Vado a Cercare Do No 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 Non Vado a Cercare Un Cazzo Epico Seriamente Quindi Prendi Cecchino No Dai No Raga Annulo la challenge Annulo Quasi Sei nello Scalo Opposto Beh C'è Due armi Buone Forse Raga Annulo la challenge A questo punto Prendi Cecchino No Raga Non ce la faccio Più Oh E Vaffan Cure Di Di Ma Fam Moc No Raga Ma Che Palle Laserato Fra L'ho Visto E l'ho Visto Vabbè Quello Shark Lo squalo L'ho Distrutto Proprio Mi serve un po' Ma nuovo A sto punto È epico Mico Non so Perché Teremo Un detto Plano Epico Meno Mai che Stava Sennò Sono morto Qua No Davide Che Sfiga Guarda Che Sfiga Raga Avete Visto Non ho capito Fra Com'è la ciala Di quello di fare Il re del castello Non ho capito Fra Ah che Andiamo in safe Madonna Raga Il pompa Nuova È uscito Raga Raga Vengono Fate Ti Il pompa Nuova Perché Io Non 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 Di piacere Mi prego Raga Voglio sto forzo Ramamia Grande Fra Si è un mostro Minchia Meno male che c'hai voi Raga Se no L'ho perso Grazie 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 Raga Grazie Vi voglio bene Voglio bene Assolutamente Andiamo A prendere Successo E andiamo In safe In safe In safe È una bella parola In safe Ora andiamo Da Questo qua Detapiamo challenge Sta andato bene Dai Sta andato bene Allora Me ne vorrei andare a sprofondo A sto punto Dai Che Corsa c'è un po' Legende Raga Poi vedrò Di fare Il code creator Forse lo farò Forse lo farò Eh Lo so Fra Però c'è una Qualissima di merda Quindi Che la team Posso mettere Solo 360p Pixel Oh Mi sta spando qualcuno E quindi Posso fare solo quello Posso fare In pratica Tipo Che tengo la team Posso fare solo quello 360p Elevata Poi vediamo Un po' Se mia madre Cambierà la connessione Non lo so Cosa vorrei fare Eh Stai un altro Cecchino Vabbè P90 a sto punto Vai Così Così Anche così va bene Ok va bene No perché Pensavo che Non si vedeva Non sono Un youtuber Professionista Che c'ha Live come Che fai live come Power Che c'ha delle connessioni Proprio Bellissime Non sono Non sono Un esordiente Facciamo così Esordiente Io faccio 720 E me è buono È buono E poi vedi Gli altri fanno 1080p Perché hanno La connessione Tipo che adesso La fibra No io non prendo St'arma di merda Andrò a fare in culo Sto gioco di merda L'epica fa cagare Per quanto De cesto No non c'è un cazzo Raga Vraiment Dutto di merda Cioè non è che Un lutto di merda È buono Però voglio Un 90 Qualcosa Già in sta live Mi sto divertendo Un motto con voi Che mi state concisendo Delle challenge assurde Qui dopo l'altra challenge Vediamo com'è La No il caccia Veramente Non è tutto pisture No basta Basta Toglietela giù Con queste doppie pisture Toglietele Toglietela giù Non la puoi fare Manco a 1060 Però Aspetta Non ho capito Il commento Non ho capito Ma non puoi fare Manco a 1060 Sì lo posso fare Fra posso farlo Quello sì Perché Se mettevo 720p Laggavo Tante Quindi non riuscivo a giocare Porco Due porco Non si trova niente Vabbè Io sono messo bene Di materiali Però mi sono messo bene Oh qua c'è Un airdrop È la saggenda Che si fighta Allora Vai sui magazzini Che forse c'è un distributtore epico Ok vado Vado Però devo Prendere l'idro Qua c'è un idro Fra Ok lo lascio L'idro Così Ok Vi sento uno Vi sento uno Lo sento Eccolo Easy raga Easy È easy Sto cazzo Di gioco È easy Non c'è un cazzo Però Easy raga Easy proprio 70 commendi Beh Era Andate I live precedenti Che stavano 130 Ne stavano Fra Era un nabbo Di merda Era Era un nabbo Di merda Così Easy l'ho fatto C'è una Tra una Due Poi dopo Trappato Bitch Vaffanculo Qua sta l'idrop L'idroppe Non è sceso Ancora Ah sta qua Oh Da cazzo Sta sto L'idroppe Mannaia Miserio Allora Via un po' Raga L'idroppe È sparito Do cazzo È Ah Eccolo Ma È sicuro Che cade È attaccato L'altro Albero Ma Lo spacca E' Due Albero Spaccato Ma Vaffanculo Ma Che Vaffanculo Dai Facciamoci Vedere Vai Lancia razzi No Ma Raga Lo so Chiamato Raga Lo so Chiamato Posso Prenderlo Raga Posso Prenderlo Qua c'è pure Il gift Raga Posso Prenderlo Me È rimasto in treggi Raga Comunque L'arma Non ho capito Il commento Perché Stavo In volo Aspetta Fammi Camperare Un attimo Devo Vedere Il commento No L'ho Un pinomato Voglio Allora Comunque L'arma Dell'Headrop Puoi Prenderla Perché Non è una Cassa Ma è una Quasile Speciale Bravo C'è ragione C'è ragione Non lo sapevo No Perché io Le challenge Faccio Così Cazzo Che Manco So Il significato Vero Però Quello Di prima Il reg del castello Che cazzo Il challenge Non è per Offerdi Però Non ho capito La challenge In pratica Che lancerazza Come so chiamato Mi chiamo Tutti Mi chiamo C'è un bel Fallo Bello Proprio Qua Messo qui Se le win Raga Le challenge Le faccio Sempre Lo giuro Se le win O quale Challenge Le faccio Sempre Ma Dipende da voi Se avete Famili Challenge O che faccio Di singolo Fai Skin Challenge Dove la faccio C'ho Non c'ho Tane skin Siamo Che ne so Rare No ce le ho Oh To cazzo To cazzo To palabbro No raga To palabbro Dov'è Dov'è Oh Ma cazzo E' tesato Madonna Dei tapani Qua non Non Veramente Da vaffanculo Mi arrendo Ma Ma che sta giù Oh Ma là sopra Dai Sto Abbro Di Merda Non Ho preso danno Vabbè Oh Così mi ha Atterrato Oh Mannaggia Sto gioco Di merda Mi curo Un attimo No che palle porco due oh ma no che rischio oddio ah raga che cazzo combinato madonna raga no no lasciate perdere lasciate perdere eh la victory sono cagato in mano sono cagato in mano c'è la c'è il coso dai dai porco no raga mi sono cagato in mano mi sono cagato in mano non sapete la mia caga non sapete la mia caga ho paura di sto gioco adesso ho paura di sto gioco un attimo ci curiamo c'è un e-drop qua davanti raga mi sono cagato in mano non sapete la mia caga raga non sapete la mia caga ah ho capito ho capito forse dopo ci proverò ma lo falle in duo quindi lo falle in duo eh vaffanculo andiamo a prendere l'edro raga ma no mi sono cagato in mano no raga ve lo giuro mi sono cagato in mano un altro edro qua buono uno scudo semmai uno scudo dai scudi qua oh un altro generale sì madonna la fascia andando qua visto che qualcuno lo vuole a prendere facciamo così è andato a fare in culo B90 dove l'hai visto no fra è lanciarazzi minchia dovevo fare i materiali cazzo quella canaglia veramente ha rotto i coglioni aveva rotto spammare che è che spammavo ro deve il caso cioè raga io vado in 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 the game eh fra l'ho visto i materiali madonna non occupatevi della safe che sennò c'è le geyser qua vicino eh raga fa troppo rumore sto coso raga no raga vi giuro fa troppo rumore sto coso dai non c'è mai entro un comp vabbè lascia perdere dai che scar bello lo prendo subito lo prendo adesso è un P90 bello dai raga prova a vincerla prova a vincerla per voi questo l'ho visto vuole entrare un colpo oh vabbè fanculo dai non entra un colpo oh oh c'è la sopra oh ok questo l'ho visto fanculo dite qua dite qua dite qua dai mi faccio un bel fortino ma qua bello proprio easy dai che mi capro ma mi faccio un bel fortino un attimo un attimo che voglio riprendermi il primo di sto gioco fa schifo l'ho visto però l'ho visto no vabbè la palla la palla ok stronzo di merda vabbè lasciate perdere il razzo che andrà a fare in culo peccati su è andato intanto noi rimaniamo qua però raga con il 50 di scudo è un po' difficile sta cosa c'ho le trappole io no non c'ho niente intanto spacco su abbro no spacchiamo un cazzo stiamo fermi stiamo fermi mi direi di spaccare su abbro perché non vedo un cazzo da là si vedi a quello con la geosfera si tutti in volo dai un altro vai lascio le pedra in mia mira raga veramente porco due sono saltato me ne more che panino raga guarda in safe fontano raga faccio i cazzi miei faccio i cazzi miei eh cazzi miei quella parola ah qua sono morto se mi faccio uno qua sono morto si vabbè tutti a me sparano mamma mia no raga che safe di merda che safe di merda raga una safe di merda così veramente non sapevo che non sapevo che è piccolo è piccolo è piccolo è piccolo no che palle raga però ho fatto una bella partita dopo ho fatto ma che palle comunque la prima challenge è la cosa più bella cioè la challenge più bella che possa mai fare io ma faccio quest'altra e voglio riprovarne nato voglio riprovarne raga oggi facciamo un po' di tutto oggi che ragazza di raga skin challenge dopo la faccio fra gli faccio un'altra di questa oh mi sta oh qualcuno che mi ruba il nome vincenzino ma lo devo killare lo devo killare allora vediamo dove siamo andati mi ricordo ah siamo andati a al palmito è vero andiamo a parco stavolta da dobbiamo giocare un po' a parco ma vedete che ma vado a parco non c'è un cazzo lo dico io raga solo versus squad pinnacoli il mio kd su questo squad fa molto cagare c'è un kd schifoso in squad quindi non so se esisterò provo a farlo però voglio provare a fare la cian gioca tu prima ovvero ovvero quello di curare di vincere di winnare la partita quello e curarlo oh raga intrepido mi sa che epico raga epico mi sa intrepido quando utilizzavo sto ettaplano raga non c'è un cazzo non c'è un cazzo non c'è un cazzo ve l'ho detto io eh non c'è niente qua c'è uno raga lasce la mitraglietta Giorgino vabbè easy raga c'è una mitraglietta che a me non c'è un'arma raga non c'è un'arma eh fra però fare 7 kg a pinnacoli che ce la fida oh i pro player madonna raga mi lascerò qualche cazzo di arma che non c'è niente qua trovare la mia epica e me la niente ci vuole tanto oh c'è una eh no di si buttare epico di si buttare epico di si buttare epico se trovi il pompa sono contento cecchino pompa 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 ok a posto raga no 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 aspetta e vaffanculo ah le vanghe la cappa raga viste che do giocare con la mia epica mi piacciono mi piacciono queste challenge che mi consigliate devo farle spesso dai ma raga ma mi piacciono le le lele che sto piacendo cioè che sto facendo madonna linguaggio oggi veramente non ho capito un cazzo questo è solo la tua arma preferita in caso non hai non hai altri allora il pompa nuovo è quasi la mia arma preferita solo quando mi fa degli acciut assurdi quindi non so se è la mia arma preferita in assoluto poi non lo so non c'è un cazzo eh vaffanculo dai che parte di merda sicuramente ma parco in safe quando avete visto parco parco in safe l'ho visto solo qualche partita fa minchia la mitraetta bianca poi prende l'ho che è a posto almeno così c'è un'arma switch switchare ecco lascio la mitraglietta ah qua dietro posso ma utilizzo come era lo utilizzo a sto punto da ma comunque questo gioco diventa un horror sta diventando altro che gioco come oh si tu uno easy easy raga easy easy raga easy easy oggi sono on fire raga easy aspetta aspetta raga che metto il party anche gli atti assalti apposto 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 invitiamo a saura raga cazzo sta sta in giù in giù in giù in giù in giù in giù ti faccio una direttata una challenge siamo mi faccio conoscere voi dai iscritti ok oh ebbac fancuno non è babbafan allora star il king eh fra è un mostro quello fra è un mostro è un mostro fattelo dire fra è un mostro ok sto punto raga luto sto punto luto e vediamo se mi trovo qualcosa di buono mi so shieldini qualche cura comunque fai bene a dire il sauro il king perché lo bisogna giocare una volta e pinche band e tipo ti supisci la star lo entro mannaggia a te mi tratta senza da blu ancora basta ma basta la bella partita è anche questa però voglio trovare arte armi com'è questa che ho adesso non c'è niente impressionante scusate non c'è un cazzo raga non c'è un cazzo allora se sfiri mi stanno piacendo ve lo dico mi stanno molto piacendo non c'è un cazzo raga ok raga andiamo come vado vado nel patti di salvo si ah c'è pure salvo bella ciao bro ah non è salvo ok pensavo no pensavo che li salvo perché quando i po' vedo sempre uno due ciao bro sto facendo la live sto facendo un po' cioè voglio fare dei provini però non c'è nessuno sto facendo un po' di challenge che mi stanno consigliando gli iscritti bella la jump spiega sei volato terzo frano sei volato terzo dai hai detto pronuncella oh si in due ho sentito madonna quanti anni hai eeeh quindici no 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 si domani forse la faccio la live sempre se non ho compiti troppo difficili perché la live e me decidono solo i compiti commenti c'è se sei a zero raga l'italia sta faccio uno si è a zero raga scuola compagno allora la testo gaiserso. samue vabbè stacco ci sentiamo ok bravo ciao gamer no dico stacca lui il commento anche si è norma divide se ce l'hai consentito allora vuol dire che non ti sento vabbè ti sente solo sottofondo ti senti sento qualcosa no vabbè che ci sta no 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 a fanculo c'è un attimo toccazzo mèmo cazzo indianagio non si può essere chi c'è chi di merda cazzo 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 applausi c'è un attimo fra che ti manda richiesta faccio sto fight di merda 8 cazzo cazzo Oh, che peccato, fai citare la tua trappa di merda. Dai, vieni. Oh, che peccato? Come si chiama? Ah, fai la mia. Da sta davvero? In me, no? Sì. Oh, cazzo. Ah, coglione sono stato qua. Ah, sono un coglione. Come admin, siamo a... Oh, cazzo. Ange... Sì, perché non lo ricordo. Oio... Oio... Sette, giusto? Mandamela su play. Ange l'Oio set, manda la su play. Ok, ti manda la su play, va. No, non è qua. È qui. Allora. Cerca. Allora, Ange... Loio... Sette. Ok, a posto. Te l'ho mandata. Eh, fra, eh, da un botto. Eh, fra, devi, devi mettere in posizione del sinatario, cioè devi metterti pubblico le richieste. Eh, va bene. Eh, va bene, la me la dico io. Allora... Allora... Fare skin challenge. Ok. Ok. No, no, no. Ah, dammi, aspetta un attimo. Skin challenge, ecco qua. Non tanto, ma... No, che skin di merda. Ma su epic, te... Eh, fra, non ti cerca... Non, ma... Non mi cerca se vuoi a piccare te. No, non mi cerca se vuoi a piccare te. Aspetta un attimo che ti manda la richiesta Fai un attimo Fai un attimo qua Fai un attimo Fai un attimo Nooo Questa skin no Armirare raga Armirare vabbè Dai Facciamo assarmirare Samue dai Samue dai Samue lei Abestemmiato all live Samue ti patita il mano per piacere 5 minuti 1 ora Ma è attivo Eh vabbè non esiste Allora Me ne vado Me ne vado Me ne vado Me ne vado G su un M Oei Ehm Non so come fai a mettere Questi dei amici Come te lo fai a mettere a pubblico Eh Freddy Anderemo se stendere l'apri E andare Poi vedi tu E che cazzo Sto cazzo di raffreddore Ma In pratica Io vorrei mandare La richiesta Allora Io gli ho mandato La richiesta Ehm Dice Che Le impostazioni Sono Modificate La destinata Non ce ne dice così Non so come dice Proprio Eh Eh sì Per quanto tipo Abbiamo fatto l'iter E a te Gli ho mandato La richiesta Però Non Ah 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 Eh Strip un po' nuovo Eh Non posso prenderlo stavolta No assolutamente non posso prenderlo Perché è raro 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 Eh fra Ma in questi giorni Stanno il virus Ecco perché Ma che lo prendo Ok Posso Ma gioco pure Con la skin da nabbo E o gioco così gioco Infatti Stacassate Dai vabbè Come è andato andato No fra io ho fatto una partita con lui Con Con Lion Abbiamo fatto una partita incredibile Abbiamo fatto una partita incredibile Io per coppa del lag ho perso nell'ending game L'ho perso C'è mia che dovevo fare l'ultima kill Che cosa è andato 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 anato andato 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 Oh, comunque Lion ci saluta Un mio iscritto Ci saluta Oh, porco 2 Che laggata Dai, oggi non voglio laggare Beh, ero più 90 Eh, però è epico È epico, eh, devo prendere la mitata silenziata A sto punto, devo trovare Vabbè, per loro lo prendo Poi vediamo Poi vediamo questi Marocchino Marocchino No, vabbè Marocchino Un egre Il negro Invenite il negro Mannaggia Un immigrato Gioca a sto gioco Tu c'è sua vizia Ecco perché Ecco perché Perché Dopo io me l'ha detto Tu c'hai sua vizia perché ci mui dai nabbi Perché pushi troppo pushi Tipo Saro, puoi pushare perché C'ha la La faccoltà di pushare Eh, vabbè, qua sono due slurp Oh, madonna Sette like? Why? Perché? Vedete mettere dieci? No, sette Ah, ma nessuno se lo caga Ma Se me lo caga salvo se lo caga Questa Che fa trabola Perché Vissa quel saro Ma vi bide quel saro Ma vaffanculo Eh, sono due scudoni Eh, vabbè Dai, te scudoni Basta Riprendo Dove è la safe? Madonna Madonna la safe Bene C'ha il pol één Uno E' l'ha del polo E' il polo Questa Ingram Questa Pensavo ch'esse Se stavano... Le... Le... Questa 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 Queesta Questa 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 Oh, lì non ce l'hai, dove lì dice che è morto, guarda, io ce l'ho, eh? All'altro direi che c'è lì, è una bacione di strano, no, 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 Ah, qua c'è un team, ma qui, qui, che č ma la god Celste, Sì, vabbè Ciao, guarda Ma si cazzo i poloncini Dove hai tolto il cazzo E' da lui caruso Un pezzo di pupo Sì, vabbè Ma sciolto Sì, vabbè Tutti da dietro l'incontro, basta Sì, vabbè Ok, faccio sta partita e poi dopo stacco la live E inizio con poi i single normali Facciamo adesso No, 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 no Tosto decorativo Tosto decorativo Tosto decorativo Tosto decorativo, cazzo Dove hai tolto il cazzo di un po' di te Allora, d'ossecurativo sono uscite le ali Mi sa che sono epiche Raga, le ali sono epiche, le ali Le ali, le... Come cazzo? Ok, ci sentiamo, gameplay Bella Oh, Saro Oh, bro Le ali di là, come cazzo, il tramonto Sono epiche Ok, a posto Quindi ammi epiche Eh no, così per sapere Eh No Lo prendo, però Con il tempo non sono riuscito Non sono riuscito proprio Eh infatti Ah, co-co-co Minchia, c'ho le mani appiccicose, raga Ho le mani appiccicose Mamma mia epiche Eh, qua mi amiche Eh, vogliamo Minchia Dove vi voglio stare Io voglio sapartire, raga Più dopo stacco la live Poi trovo, ho dato un buon appammi le mani perché Sono sudici No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Domani esce nuova trappola Eh non è male Raga domani qui va a che ora è entrati raga Raga domani qui va a che ora è entrati Eh si Eh io domani entro nel 9 e 20 Eh perchè manca il professore di geografia a noi Ah Mettiamo il palmito con calma Sì dove ti passo sul tuo canale almeno così Dovo Fiscos a partire pistacola la live perchè mi sono Uh bel pompa nuovo Così l'ho visto Sì comunque dopo passo un po' sul tuo canale Mi iscrivo E' scritto ricambio a questo punto Ah vabbè Ok fra un attento lo so come ti chiami su youtube Ma che genere come ti chiami su ist- eh su istegno su telegram si capisce fra Minchia Gli aria a comando veramente sono troppo belle un modo Si abbinano sempre si abbinano sti cazzo di aria Cioè se non la palmito se... oh Ah la schiena cazzo Eh Questo poi me lo devo tenire per forza Eh Sono due slurp qua Ah frate non lo so come ti chiami su youtube Non preoccuparti Minchia Madonna che mal da schiena Ho preso un colpo assurdo oggi Calcetto Ok andiamo a luttare un po' qua 18 persone nella prima safe Va bene 16 persone raga No va bene Incredibile E mo sto laggando Ma che balle Ecco perchè sta con la live Perchè sto laggando Guardate i due si No raga due rift Eeeh Madonna Cioè i deltaplani raga Che cazzo faccio Li togli i deltaplani Due per due rift Da che eh Lo scar No vabbè No vabbè Scar GG Ma che lutto Oh 14 persone Madonna 13 Allora facciamo così Visto che sono in safe Vado a cercare un po' di gente Almeno così Fatiamo Che questa partita Sarebbe non noiosa Madonna Prendiamo I due rift Lei è cacciato il rift Io non mi ricordo Allora Non mi ricordo Mi sa che ero scendo In quella casa lì Ah Dovevo cercare il rift Dovevo cercare Sì Va bene Brutto La faccio Solo per te Stavite Visto Sia solo tu In live Allora Sì Fra Un quale kid Do portarti La vittoria Veramente Ok qua c'è Il rift Uno Non c'è un cazzo L'altro mi sa che l'ho lasciato Tipo qua l'ho lasciato Non mi ricordo Bello dai Ok andiamo Andiamo a push qualcuno Oh Oh c'è qua Oh sono qui Sono qui Sono qui Beh vado a push Oh c'è qua Dovevo mettere che non devo Tornare la nira Mi ha vissuto No no Ho bravo Ma Non c'è Così Lo può Pesso Eh Non c'è Non c'è Ma La La Fatti la Così lascia i temici, eh, c'è ragione E' andato a vedere in modo l'ho lasciata Ah che sta Viettaploni Va bene, non mi interessa il coso Se mi mettersi l'idro Un po' di ricordi che non c'ho un cazzo Non mi ricordo un cazzo, mi ricordo l'ho lasciato quello Si, quant'è slurpo? C'è bro, tre slurp No, però qua bisogna pushare Se siamo qui bisogna pushare Assolutamente Sto camperando in pratica, cioè non lo so Vabbè, quante cazzo di cose mi sto dando Ok Il materiale ce l'ho Guarda solo la slurp, no Stava qui un altro Sto due È una sfida Baby le slurp All'end game Ma che cazzo Giocatola come dici tu, ok Cioè quindi posso giocare Ma cazzo mi pare a me Come preferisci? Si, no però non preoccuparti Oh c'è uno qua Eh, non ho preso l'idro Non ho preso l'idro Che palle Sai che sono qui stanno Allora io vado a pensare Non è un coso qua Vado a pushare Perché mi sono un po' Con cui mi sono Stavo dentro perché era Importantissimo prenderlo Sto cosa fa rumore Madonna quanto odio sta cosa Sto è sta pronto Non l'odio sta Non c'è nessuno Ah sta la trappola Che ci casco io Oh Cazzo spara Da dove? Ah ma sta giù quello Oh Ma che cazzo vuol dire? Ah vabbè Lo stavo lo slurp Lo stavo lo slurp Stavo lo slurp qua Cazzo stavo lo slurp No vabbè Io non ci credo raga Lo stasso sturp Di merda Oh vado a pushare a questo Perché mi salto i coglioni Ci sono due Cazzo stavo lo slurp qua Cazzo stavo lo slurp qua Però c'è che narra Stavo lo slurp qua Stavo lo slurp qua Bastardo di merda Ah madonna che fatica Aspettiamolo che cazzo si mettono questo Mi casco a mangiare Mi casco a mangiare un gatto trappolo Un casco Oh Allora intanto muo Prendo sto coso Allora Andiamo qua Oh bella la montagnetta la pro Non è in safe Andiamo qua C'è andata il jump Madonna Non è in Cazzo stavo Sì, vabbè, no, questo è un panino, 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 panino. Panino, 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 panino. Questo è un panino assurdo. Che panino assurdo. Oh, madonna. L'ho preso per poco, per poco lo prendevo. No, vabbè, questo c'è un camp. C'è uno che è campro, veramente. Ma il nabbo di mer che è campro, poi. No, cazzo. No, vabbè, per la mitrette, ma. Ti cazzo di cosi. Doh, cazzo sta quello, no. No, ho sbagliato qua. Ma vai, affacciti, bro, affacciti. No, sono un coglione, sono un coglione qua. Sono un coglione, sono un coglione, ma veramente. No, vabbè, sono un deficiente, sono un deficiente. Vai, faccio l'ultimo. Mi faccio l'ultimo e poi stacco. Vai, mo' gioco come cazzo voglio io. Tanto le challenge le avete fatte fare. Madonna, madonna, madonna. Sto facendo delle partite assurde, sto facendo. Vai. Mettiamo tutto come era prima. Questa, plano, dove sta? Tutto qua. Eh, lo so, frae, è una bella partita, però sono un deficiente io che non ho visto. Che stava camperando questo bastardo di agente lì. Poi camper, camper, camper di merda, poi. Il camper, il camper. Mettendo la partitevo anche questa partita, anche se non facevo quella brutta fine. Perché stava quell'altro che era fortissimo, quindi non riuscivo a distruggere. Madonna. Sto facendo delle partite assurde, sto facendo. È live da 81 minuti. Fai il conto, vai. Che santa, un'ora e venti. Un'ora e venti là, vado a Gabbo, vai. Vado a Gabbo, gioco a Gabbo oggi. Gioca a Gabbo. Ah, madonna. Mica, c'è uno che è apposta, apposta. Andate lì. Andate lì. Pompà, bello. Pompà, gattico. Pompà, gattico. Pompà, bello. Sì Sì lo so fra che posso fare molto di più Perché Se io gioco così Posso avere più di Più di due kill Più di cinque kill Posso farne io Infatti il mio record di kill È nove Dai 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 andiamo a far sta win La fa sta win Tutti i coglioni Oh che sta fa Qua che sta Ma tu rimani ancora Gameplay Vabbè vaffanculo Eh minchia gabbo In sift gabbo ci vuole Tanto far arrivare il sift Cazzo di città Bello Mamma mia che cifra Madonna Io c'ho Dei Iscritti Fedeli Ma fedeli Prima fedeli Madonna Ma che c'ho Ma che c'è la fa Che c'è la fa raga Che c'è la fa raga Madonna Ma che c'è la fa raga Siamo La fa raga Siamo La fa raga Non è Ma che c'è la fa C'è la fa La fa ma che volta facciamo una live insieme tanto a me non mi dispiace c'è un canale e faccio quelle live non mi dispiace faccio una collaborazione con te faccio con tanti altri i miei amici lo sto facendo i miei amici non dicono niente ai miei amici non c'è un miei amici minga tutto verde che cazzo è non è che siamo una challenge nascosta qua armi verdi non comuni eeeh si vabbè si è un attimo raga che faccio questa partita e qui vi vengo nooo voglio vincere o voglio vincere a me non in singa che cazzo nooo ma io gioco gioco io gioco però se no eh si infatti no se ne massimi di sette nooo ma non è la stessa cosa per niente dov'è il rischio lasciato no vabbè ah non ho capito nel camion l'ho lasciato il camion nel camion nel camion sta qui giusto yes mamma che culo non avevo visto il pomo non avevo visto se frato posta la partita facciamo un po' di scuola con i miei amici che staccano la live ma cazzo vado ma è accanto alla nonna ma quella accanto alla nonna io stai si chiama gameplay coiù ahahahah sto cazzo ma il cannone qua bella fisica del cannone oh sta uno qua ahia si vabbè camperati tutti camperati tutti camperati no mi fa niente mi fa niente mi fa niente si e dai camper non me lo giro con i camper però io oh si vabbè buono che mi sono pure non mi sono sole non ci sono tanto più spazio non ci sono anche risposto perché se andranno gli altri e non ci sono ancora si chiama se ci sono si chiama se non si chiama si chiama si chiama Vaffanculo va merda Muorici merda muorici Eh un attimo ragazzi fammi questa partita Oh che cazze Vaffanculo però Dai U Kios tu gozo va Sì, frati, prendo per il culo solo per il nome che c'hai. Lascia ripetere, frà. Eh, ma io se so che sono il culo. Voi. Eh, vuoi racconto la nonna, ma che coglione. Ah, sta qui? Lisce proprio. Fatti a fare salata, non ti ho fatto frecata. Davide, che spam! Guarda che spam questo qua! Beh, va va! Sì, mamma mia! Oh, vaffanculo qua! Ah, ma porco Dio! Vabbè, mi è spartita la bestemmia, mannaggia me! Ma porco! Porco Dio, porco! Sta cazzo di scala di merda me la fa! Amicrìa la scala, amicrìa! Oh, oh, oh! Calma, calma, bro! Calma, calma! Keep calm, bro! Keep calm! Mamma, che è io? Sii forte, sii forte! Ma che cazzo vuoi te? Ho distrutto! Oh! Ah, raga, mamma mia, fate schifo, veramente! Prendete un giro a un... No, raga, prendete un giro più piccolo di voi, prendete in giro! No, queste... È più piccolo di voi, grazie alla minchia! Eh, ma anche nessuno, quando mi deve dire lui, mi deve dire... Se vuoi cos'hai! Vabbè, ti voglio dire quanti anni hai! Ma veramente fate schifo, veramente, fate schifo, tutte e due! Ma fate schifo, prendete in giro uno più piccolo di voi! Cioè, non lo so! Sono andata per lavorare! Eh, ho capito, però... Un po' ti rispetto, mamma mia! Rispetto qua non ci sta! Undici, raga, ce ne ha undici, Dian! Oh, madonna mia! Tocca a sé! Eccolo! Un po'... Vai, bro, sei forte? Sei forte con la dico? Vai? Sei forte? Vai? Vai? Madonna, madonna, madonna mia! Bravo, bravo, sei bravo! Sei bravo, forte, bravo! Sei molto... Sei un pro! Sei un pro con la dico? Bravo, vai! Esce la testa? Esce la testa? Vedi che c'è anche il suo account qui? No! C'è anche il suo! Si chiama Gameplay2... Gameplay2... Vai, bravo, bro, bro! Sei bravo con la dico? Bravo, mamma mia, un pro player! No! Sto facendo singolo sto facendo! Sto facendo singolo, sei live? No, sei live! ti sanno dai rotto il cazzo sto qua è fatta ci sta cupo mamma mia vai esci 3 2 1 ma veramente fate su serio veramente fate su serio si si bravo bravo si bravo a spammare bravo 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 sembro molto bravo a spammare molto bravo a spammare si il pro player a spammare raga date un premio a questo che sa spammare date un premio ecco pro player eh frati prendi in giro perchè c'è l'account va vaffanculo va oh che palle non mi costruisce ste cazzo di scale ma sei bravo ma tito bastardo di merda vaffanculo il tatu bello 22 22 22 vaffanculo va ma no siamo tutti qua no vabbè no un bastardo di merda ma ma vabbè no vabbè no vabbè c'è una bella di 5 adesso prima teremo 21 ma c'è una bella di 5 prima erano in 6 in live anzi in 4 rispetto all'altra volta 2 1 1 0 minchia 6 in sta 6 però basta posso dire addio a sto gioco posso dire addio guarda come capra non schermisce oh beh oh e raga basta però ma vabbè dalla push era qua sacrotto il cazzo si bravo se fa mare con lanciarazzi bravo per tu il premio del coglione che sei bravo vaffanculo godo check in alto godo 11 dai che avevi sorti il cazzo sicuramente madonna non sei divertiti per niente vaffanculo va dove stanno quell'altro? ma vaffanculo sono asceso porco due sono un coglione sono un coglione uno contro uno ma vaffanculo ma vaffanculo raga avete rotto i coglioni avete rotto mi stai facendo concentrare mamma me mamma me ma che cazzo ne scaffa sei tu vabbè secondo Secondo, mannaggiuu Mamma mia, mi muto, mi muto, mi muto in parte, mi muto a sto punto Famocca, va Ma che palle, non rompo cazzo, non rompo Sì, fra Perché c'è il Si è acceso il account di Tu, per, tu, ritorni in live e prendi con il tuo telefono Fai con il tuo telefono Come se vengono di prendere in giro, sti coglioni Non capiscono, non capiscono Vabbè, capiscono, è uscito così Non capiscono niente, ma Oh, se parlo un'altra volta, veramente escono da parte Escono, escono da parte, escono Perché veramente sono tutti i coglioni Di, mamma, vabbè Di perdere ogni partita così Per colpa di qualcuno che rompe il cazzo Non è un caso Per creativo non lo voglio manco fare creativo Perché sto inguaglieto proprio, sto inguaglieto Fare creativo io Sto inguaglieto proprio, sto Creativo Dai, oh, da quel coglio di merda Mi sono fatto uccidere Da quel coglio di merda, Nabbo E che cazzo, eh, però Allora, se non faccio una win oggi Qualche madonna ne arrivo oggi Oh, vaffanculo Mi sorto il cazzo Mi sono rotto Mamma mia Ma farai lasciare i pedri Dai, oh, ma che palle Io devo partire per coppia di qualcuno La seconda, questa volta Eccola parte, facciamo prima Quando sto in endgame Ma è palle Vedre le partite così Dove vedere Ma vedi un po' Bello No No No, vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè Pomponuomo Pomponuomo No, vabbè Ma via io esco Ma via io esco Ma via io esco Ah, ma sta là sta Il bastardo di merda Di che Nabbo di merda Guarda che Nabbo che scappa Il Nabbo che scappa Oh, mi hai rotto il cazzo Sto coglione di merda Che spara Ma venga a pusharti E hai rotto il cazzo Il Nabbo di merda Guarda che Nabbo Guarda Ah, se non faccio una wind Non stacco Non stacco Se non faccio una wind Mi dica il Nabbo Oh, chi è questo? Ma che palle Che me devo far cadere Sti bastardi di me Ma che palle Oh Basta Castalaio Ma piacere Stacca Castalaio Eliminiamola Perché veramente Stacca Castalaio Stacca Castalaio